panjai kitai. Tabi peninga sereta selamat kitai betemu baru baka selama ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu ba minggu ti ke 33 sekali tu. Minggu tu kitai nampung cherita tu ke ujung agi. Udah bekau kita ke ninga ke iya dilengka ka aku ba senentang neging seduai ayuk ke deka nangkap manuk labang lebus iya ke dipinta neging. Tang lebuh seduai iya nya nenggau ngagai penepan manuk ba Dan Sibau ba tisi ujung bilik langkau ayuk dia seduai iya nadai meda manuk nya nepan dia malam nya. Maya seduai iya ke ngiga manuk nya sigi nyudah jauh malam laban ne udah ke makai lemai nya tadi. Sida tiga iya ayuk enggau bini iya enggau neging tu endang te berandau enggau pangan diri. Ayuk ngasuh neging nangkap manuk nya enggai ke ti inya pagi hari iya sigi ne ulih tangkap laban sereta hari tawas iya sigi lalu terjun ke tanah lalu nyepar ke bukai begulai enggau manuk indu dua tiga iku ke selalu nyulu iya. Manuk lelaki bukai. Sigi enda tau begulai enggau iya laban iya ke mangah deh. Selalu deka midat orang. Nya mega kebuah ayuk tu deka meri iya ngagai neging meda iya ke mangah enda ulih begulai enggau manuk lelaki bukai. Ayuk madah kediri sayau ga iya ke manuk nya laban iya ke rindu meda dua iti. Bulu langgai ku iya panjai amat nyau nipas tanah enti iya bejalai ba tanah. Bulu langgai iya dua iti nya endang amat manah endar ku cherita da peda tak burak lebus beresi. Kelimpah ari iya ke rindu meda bulu langgai nya nadai ngedenging tu bisi madah kediri nya. Bisi kebuah iya ke sayau ke manuk nya. Sekali ke iya nya nemu manuk nya besapit tunjuk kaki dua iti mua ari ke iba tauka enda nadai ga orang madah ba cherita tu. Au nya pulai ngagai pengawa neging seruai ayuk ke ngiga manuk nya tadi dia seruai iya nya bepeling-peling sebelah nya dia. Lebih agi ngelingi langkau manuk nya. Tenggau ke iba, tenggau kanan, ke mua, ke belakang nadai ga dipeda. Neging pan nyau tusah ati. Ni enda tusah nya utai ke endang batang deka diambi iya kiya. Nya ga ke nyau nadai temu agi. Taja pan Iya endang udah nemu manuk nya bisi dia laban iya ke udah meda manuk nya ngair ba baruh tanju lemai dulu agi hari nya. Kini enda meh penunga manuk labang nya tetumbuh nadai ayan malam tu. Tebakah ke nemu aku ka nangkap iya ka, ku ati Neging. Meda manuk nya lalu enda ulih giga seduai iya. Tudah ayuk pan. Nyemutak. Nadai iya kala nepan ke bukai ngelama tu ujang. Sigi badan sibau nyin belama iya. Pia ku tudah yuk bejaku sambil merening ngagai puchuk sibau kin. Ayuk enda memunyi laban iya ke nyau. Gidan ati ninga manuk nya tadi uhh nadai temu. Pia ga neging nya manuk ka diambi iya udah dipeda tang maya nya manuk nya enda temu endur. Laban manuk nya besai endar guna ba iya deh. Nya penyauh iya ngambi nya ari menua sida iya. Bendar neging seruai wak ku cherita betenggau ke manuk nya ngelingi langkau nya dia. Nyau ke puas ka betenggau ke utai sebelah nya tadi dia deh neging te tepeda ka sarang burung pipit ba kemunting. Sarang pipit nya. Enda bulih nyapai ari tanah. Dia neging lalu berunding. Ti rinit munsuh pipit nya amat nulung aku. Kaban iya bukai tentu meh ulih nulung aku. Maya aku ketusah baka tu pia ku ati neging. Jalai tinggal ayuk ka nengau ngagai endur bukai dia neging lalu mansang ngagai pun kemunting nya tadi. Datai iya dia neging lalu besampi sambil iya ngelengak merening ngagai sarang burung pipit nya ba puchuk kemunting. Ni diri rinit bunsu burung pipit. Enti nuan tauka kaban belayan nuan bisi tinduk dia malam tu. Angkat dulu aku tu minta tulung kita ngiga dini alai manuk labang ai ka digiga aku lalu enda temu-temu hari tadi. Pia ku Neging tu besampi merening ngelengak ngagai sarang burung pipit nya tadi. Udah iya nyebut sampi nya tadi, dia deh negit Neging tu endang semampai nengau pipit sarang pipit nya belama. Peda iya enda lama deh nya tepansut burung pipit dua iku ari sarang nya tadi. Angkat terebai. Nyangka laban ke kena tengau iya kini dia pipit nya engka nyata silau. Dia seruai iya lalu kapul-kapul terebai ari atas sarang nya tadi. Indah enda baka kitai ke meda burung kerasak ke terebai kapul-kapul nginsap kelupak tungkup pisang deh. Udah ke kapul-kapul nya tadi, nya baru seduai iya lalu angkat terebai. Peda Neging lalu terebai ngagai tunga ujung tanju kin. Laban utai ke malam dia Neging tu tadi enda ulih jauh meda pipit nya terebai. Semina ke nemu nya ngagai tunga ujung tanju kin. Udah nya dia Neging lalu bejalai mansang ngagai tunga ujung tanju. Mansa teberayar langkau muak ari jalai penai. Datai iya dia, peda iya ayuk benung dedegi ba tengah laman semak kaki tangga. Nemu endar ke manuk nya ngelalai kediri ari tuha anu ujang. Tak baka ke nemu di nya ka ngambi iya, ku ayuk. Nya maya berantu endar manuk nya aya, ku Neging ga nyaut ayuk. Ni ngagai ujung tanju nyin bisi di nengau tadi ku Neging nanya ayuk. Nadai ujang bedau. Enda patut iya kin ujang. Ukai bisi kayu tinggi alai iya nepan sebelah ujung tanju nya, ku ayuk tu nyaut Neging. Sambil ke berandau enggau ayuk. Neging endang semampai nenggau belama ngagai ujung tanju iya nya ngagai tunga burung pipit dua iku ke terebai tadi. Amat munyi ku ayuk ga sigi nadai kayu tinggi sebelah ujung tanju nya dia. Semina ke madang kemunting. Neging lalu bejalai melaling ngagai ujung tanju. Kepuas iya ke gegining dia iya tepeda ke burung pipit dua iku nya tadi ingap ba puchuk kemunting semak iya dia. Ndai nama nya seduai dua iku nya tadi iga seduai enda ulih madah ka aku dini alai manuk ke giga aku tu. Ku Neging ga bejaku kediri weh. Enda lama deh nya sepi iya tak angat kaki iya kedua-dua piak diketup semeda. Nadai nang mayuh nya ga semada nya dia. Neging palung kajat nyepi diri ke diketup semada nya tadi. Burung pipit dua iku nya pan lalu terebai. Engka nya nyau regau takut meda neging ke nyau kajat nya tadi kini betipas ke semada ke malut kaki iya. Au benung neging ke agi betipas ke semada. Ke malut kaki iya nya tadi. Dia Neging tak ninga utai engkebap terebai tunga ngagai belakang iya. Malik iya ke belakang peda iya te manuk labang nya kena tenggau iya. Manuk nya lalu terebai tang enda jauh laban utai ke petang. Dipelaba ke iya engka tak terengkah di tanah. Neging lalu beguai-guai nitih ke tunga manuk nya ke dipeda iya terebai tadi. Babas nyu baruh sebelah nya dia laban ba endur nya selalu alai bini ayuk tu beredas. Neging lalu nengau-nengau utai nya dia nyau kelama-lama peda te belanda manuk nya tadi kira ka lima depa mari iya. Meda baka nya neging perlu belanda ga. Tang enggai nyadi te tegar lebuh utai ke petang deh. Manuk nya amai da peda aman enda. Kelama udah nya tadi dia manuk nya lalu nsilup ngagai madan lalang. Neging lalu belanda nitih ke manuk nya kia. Tengau tengau iya udah nya nadai iya meda laban madan lalang nya ke tebal amat. Neging lalu majak nengau. Kepuas udah nya dia iya meda daun lalang nya bisi berenggut peda ita burak utai da baruh. Aaa nya tentu iya nya. Engka deka melalai ka aku negi asai di ku ati neging. Kira serepa mutai nya ari iya neging perlu meremi kena liat di ati iya tadi. Dia neging lalu merichuk sereta nerekam manuk nya nih. Sereta iya kena terekam neging, dia manuk nya lalu engkuda. Neging lalu nangkap kaki iya udah nya. Lebuh ke masung manuk nya tadi dia neging ngasaika manuk nya amat kering. Ngasaika nyau deka enda ulih pasung iya manuk nya. Taja pia Neging gaga endar ati iya nyepi diri udah ulih nangkap manuk labang lebus nya tadi. Tang meh lebuh iya ke merap manuk nya, dia iya nya meda langgai iya semina siti aja tinggal. Meda baka nya dia Neging lalu gegining ga merening utai sebelah nya dia nguji deka ngiga langgai manuk nya ke siti agi. Laban iya sayau kelangai manuk nya. Nasin bisi temu iya dia. Engka nya ti techabut tadi lebuh iya ke nerekam tepegai ke iku manuk nya. Iya lalu mai langgai iya ke techabut nya tadi lalu mulai kediri. Maya nya tudah yuk. Endang nyau enda enggau neging kiruh agi iya ngiga manuk nya. Iya semina duduk ba tanju nganti neging ke datai. Iya meh neging datai ba tengah laman merap manuk labang nya tadi ayuk pan gaga endar ga meda iya ulih tegiga ke manuk nya lalu ulih mega nangkap iya. Tu. Langai iya siti tu nya engka tesabut aya bai aku ke nerekam iya tadi laban ne jari aku nya sigi lalu nangkap iko iya. Pia ku Neging madah kayu. Neging lalu enda nusi diri ke nadai enda ngemedis nya ngulih ke manuk nya. Ti enda bebendar enda ulih aku tadi aya. Peda dik kaki aku nyemirah balut semada da baruh din. Pia ku Neging. Nyadi bulu iya ke tebabut tu aya tinggal aku ke nuan ngambi ke bisi dikena di nya ngingat ke iya ga. Pia ku Neging. Au manah nya ujang. Bulu langgai iya tu ga taruh aku. Engka sigi deka ditinggal ke iya nya. Ka aku meh nya ujang, ku Ayuk. Udah nya, dia Ayuk lalu ngasuh Neging nyimpan manuk nya dalam sangkar manuk iya ke ba tisi tanju nya tadi. Udah nya seduai apa lalu sama mulai kediri ke dalam langkau. Maya nya sigi udah ngelebus tengah malam. Ti jam kitai diatu kira pukul satu pia iya. Neging seduai Ayuk lalu. Berandau baru ga seruai iya nuduk kediri. Neging lalu ngambi utai ke dalam mak iya. Sekumbang iya ke udah datai dia dua malam nya ke udah, Neging endang sigi lalu enda kala muka selabit iya ke dema iya lebuh ke datai dia. Iya perlu mantai ke utai ke dibungkus iya ngena kain. Utai nya lalu dengkah ba mua seduai iya ayuk ke berandau dia tadi. Ayuk enda munyi mata iya nya tadi nembu tembu ke kesap merening bungkus utai ke dibantai ke Neging nya tadi. Nyadi utai tu aya aku beri ka seduai tu kena aku malas pemanah seduai melaki bini ke udah nyambut penatai aku lalu nambah ke nya nyau meri aku manuk iya ke dibai aku pulai. Aku nadai utai bukai diberi ke seduai. Tu meh utai ari aku lalu arap ka seduai nyimpan utai tu nya ke tanda pengingat ari aku. Ke tanda kitai tiga tu udah begulai taja pan enda lama. Pia ku Neging, ninga jaku Neging nya tadi nya meh tudah ayuk. Nyunat pansut ke jaku agi semina ka mut-mut aja kenu iya mulut iya nya tau kimut-kimut baka ke deka bejaku enda ga tang leka jaku nya lalu enda pansut. Nyau ke lama deh nya baru ayuk tu ulih nyebut jaku ke ka disebut iya. Iya nama utai nya diujang ku ayuk. Buka maya ngambi ke nuan meda. Ti seruai deka ngempu tauka nguna iya simpan ga. Tang ti seruai ibu enggai ngempu iya ka peda ku mai iya pulai baru pia ku Neging. Tudah ayuk lama iya merening bungkus utai nya tadi laban ne nyangka iya berunding. Kini. Deka nyagam nama utai ke dibungkus ngena kain nya. Udah nya baru iya belubah-lubah ngambi utai nya. Tanggung iya sepi tau emas iya berat. Nya baru ayuk lalu muka bungkus kain nya belubah-lubah. Iya mudah tebuka dia ayuk tak meda utai ke dibungkus nya tadi tau guchi. Peda kenu ayuk lalu tekenyit. Lebuh iya tepeda ka guchi nya tadi. Apu Ujang, nama tu tak guchi dah? Pia ku Ayuk. Au, guchi meh nya iya. Pesaka lama kami ari aki aku munya. Enti enda ketegal ari asuh antu. Enda aku meri nya ke orang. Ku Neging madah ka Ayuk. Meda nya tak guchi, tak naka iya meh pengaga ati ayuk weh. Iya lalu ngerak bini iya ke endang udah lama gali tinduk dalam kibung. Indah anggu, uji angkat dulu di, peda di utai ke utai ke ujang tu beri iya ke tua. Pia ku ayuk ngerak bini iya. Deh nya bini iya lalu ngeliat lalu dani sereta lalu duduk nunga seruai iya dia. Nya, peda di Ujang tu tak meri tua guchi nya. Pia ko Ayuk madah ke bini iya. Betuah tua indah anggu bulih guchi. Kemaya kala meda guchi umur tua tu. Muti ke ninga sida niang indai isa niang apai suba bisi nyebut utai ke benama guchi. Pia ko Ayuk. Bini iya pan naka pan pengaga-ngaga meda guchi nya tadi. Terima kasih Ujang, terima kasih. Kang pemanah nuan ke udah meri kenoi aya di guchi tu. Dini indi kala bemimpi tauka ulih ngempu utai bansa tu. Ku tudah indai angu sambil jari iya nya tadi. Nyapai guchi nya lalu bayam iya. Sida tiga lalu berandau udah nya. Nyadi aku tu aya enggau ibu engka mupuk tumu pagi tu lagi laban ne enggai lama ga ninggal ke menua aku din. Mar gaya utai diatu, kitai enda nemu utai ke nyadi, pia ku Neging bejaku. Nadai ku enggau iya Mujang ti tak nitihka ati nya bedau bengasuh di pulai. Beresai lantang endar ke nuai ibu di sekuma di ke bisi ditu. Taja pan nuan ditu semina dua malam aja. Tak bebulan meh nuan nujang enggau kenuai ditu. Rindu endar mati pia ku tudah iuk bejaku. Bisi aku datai baru ila Dayak nemuai ngabas seduai kitu. Tak nyau asai ka apai indai aku seduai. Nya alai guchi tu sigi lalu dikena aku ngambu seduai ka apai enggau indai aku meh. Pia ku Neging madah kayu seduai bini iya. Ti pia Ujang, kena ibu nuan sigi enda belampung ati nerima lalu ngambu nuan ke anak keduai. Taja pan menua kitai jauh tang nuan sigi dambu aku ke anak, pia ku Ayuk. Iya lalu bekalih sereta lalu ngulihka duku nyabur iya ke disungkapka iya ba baruh pala ba peninduk seruai bini iya dia. Nya, tu Ujang ari aku. Deka aku malas nuan iya ke udah ngambu kundai ibu ditu nyadi ke indai enggau apai nuan. Aku meri nuan nyabur sebilah tu. Tu nyabur lama tu Ujang. Udah kala basah danjung aki kami Entibun ngelaban orang sepiak nyin munya. Tiga igi pala iya ke ulih iya suba lalu tumbak ke kami begulai ba lungun ba endur iya nya. Ka bisi 20 taun tu udah ujang. Aku baru lengka sirat aki kami nya suba. Bulih pala ngena nyabur tu. Tu mah kena aku ngambu nuan ke anak aku baya bisi agi siti duku ilang niang apai aku dia ba pelabuh kenuai ba rumah panjai din. Nyin udah mandi darah mujang. Tang iya nya baru agi ari nyabur tu pia ku Ayub peda Neging tadi taja duku nya udah lama tang sarung iya agi bekilat. Sentagai iya agi meruan lalu mata iya agi tajam endar enda betegar laban ka selalu diansah Ayub belama. Nama deh gaga meh Neging tadi nerima nyabur ayup nya. Enti tak bisi penyarut agi tau endar duku nya dianjung ne peda Neging. Hari pan neh nyau dini hari dalam udah nya ayup lalu mai Neging tinduk. Ninga iya madah kediri nya deka mupuk mulai kediri pagi nya. Tinduk tua ujang. Lagi tumu lagi nya. Nyu tumu ke deka mupuk. Kai nya semak menua dik kin pia ku Ayub bejaku. Barang iya maya pia ku Neging udah nya sida tiga perlu sama ngali kediri. Engka nya laban ka udah lelak. Bai betangkap ke manuk nya tadi kini dia deh Neging tu tak lalu asai ke bedau berasai belakang iya terengkah ba tikai dia iya lalu tinduk sereta lalu bemimpi. Nya iya. Nyadi nya nya tadi ujung iya ba tusun ti ke 33 nya. Au udah tu kitai ninga. Pagi tumu nya Neging teka mulai kediri mai manuk labang iya nasit manuk nya tadi ulih iya. Au udah tu kitai ninga ke iya pejalai iya mulai kediri ngagai menua sida iya ke tunga ngagai Kelauh gin. Okey mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi tuna bisi selada. Laban suba patai janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungka.